to będzie, co to będzie. Zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś narodził się nam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan, nasz Odkupiciel. Bóg się z Panny narodził, by ludzi oswobodził. Tego dnia wesołego, narodzenia Bożego, weselmy się, radujmy się, Bogu cześć dajmy. Dołóż drewna do ogniska i płonień wysoko ściska, a dobra wróżka wymucha, skąd wiatr wymucha. Zbawco, daj spokój. Jak się człowiek utrudzi, to i sponsą trzeba, by nocka gwiazdami zasiedzi u nieba. Hejka, braci, nastaw cię uszy, coś dziwnego się dzieje. Nie, nie pora nas, panie, od strony nieba słychać przecudne śpiewanie. Nie gazdę, słuchajcie i się zbierajcie. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Jasność jakaś dziwna, choć jeszcze nie świta. Bracia, wstawać no i chwyta. Wstawać, wstawać, nic nie gadać. Pasterze, patrzcie, gość jeden do nas, więc należy go powitać. Dawki z głów i klękać trzeba. A ty staś, lepiej idzie. Witajcie, pastuszkowie, wielką nowinę wam powiem. Tam za pastwiskiem w szopie na sianie mały Jezus się narodził, nasze kochanie. Chodźcie za mną, zobaczycie i pierwsi go pozdrowicie. W żłobie leży niesłychane. W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu. Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Paczkowie, przybywajcie, jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Niesłychane, ale narodziny dokonamy. Hej, pasterze, ale jak tam pójdziemy? Z gołą ręką tam staniemy? Serce damy i za narodziny podziękujemy. Trzeba dać coś maleńkiemu, dziś sobie starej narodzonemu. Pomyślimy o tym w drodze i weźmiemy dary do Pana. Pomysł już mam i zrobimy go razem. Nie ja sam, rozumiemy się. Dobra, wróżko, zaśpiewaj nam do podróży, by czas nam się nie dłużył. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i panienki. Powitajmy małżeńkiego i Maryję, matkę jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, matkę jego. Panie mój, królu, jakże tą podróżą zmęczona jestem wielce. Ogień widzę, postać jakąś. Spocznijmy, bo jestem w rozterce i boli mnie serce. Chwilę się zatrzymamy. Hej, niewiasto, czy spocząć możemy? Tak bardzo tego pragniemy. Możecie, jeśli zechcecie. Drżysz, Esterko, ogrzej dłonie, a będzie ci na duszy lżej. Na Ruś Chalicką droga daleka, gdzie lud na nas czeka. Panie, spójrz, jaka tam wielka gwiazda płonie. Czyżby to nastał świat na koniec? Popatrz, ktoś do nas podchodzi. Nie lękajcie się, wielmożni państwo. Królu Kazimierzu, do Betlejem podążajcie, wizytę na Rusi skróćcie, dziecię nowonarodzone powitajcie. Pokłon maluśkiemu oddajcie. Jezus w szopie się narodził, aby Bóg wśród nas mógł chodzić. Słyszałaś, co anioł obwieścił?
a słowami się nie pieścił. Prawda, prawda to niesłychana. Mamy nowego pana. Chwilę spoczniemy, a potem na służbę zbierzemy i na Róż Chalicką ruszymy, by dzieciątku pokój złożyć. Na nasz czas. Dobra wróżko, żegnamy was. Bóg siaraż daje, ktoż to może znaty. Jezus mu imię, Maryja mu maty. Tut angeli czuwacja, rożdennoho bojacja, a wił stoi triasecja, osel smutno pasecja, pasterije klaczuć, Boha płoti baczuć, tudże, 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 tud. Patrzmy tedy na niebo. Dziwy się dzieją na świecie. Na niebie gwiazda się pali. Iskry sypie jak ze stali. No coś w tym celu dziwnego jest. Szmat drogi cały nie przeszliśmy. Takich cudów nie widzieliśmy. No tak. Niebo gore. Ziemia się zapala. A świat się rozwala. Już ci na ten świat jakieś nieszczęście się zwala. Bracie, co żyć trzeba uciekać. Nie ma na co czekać. Bóg nam pomoże. Przy naszej pokorze. Lepiej zawczasu, niż późno uciekać. Niewiasto, czy ten cudak chcesz przeczekać? Tak, tak, przeczekać. Patrz, bracie, skrzydlaty ku nam nadchodzi. Pokój wam, wędrowcy, z cieszyńskiej ziemi ku wam pędzę i sił nie szczędzę. A oto na ziemię schodzi Zbawiciel, obiecany Mesjasz, Chrystus Odkupiciel. W Betlejem, tam Go poszukajcie i z uwielbieniem serce Mu oddajcie. Bracie, samiśmy słyszeli, co święty anioł do nas powiedział. Na Bliski Wschód idziemy, Betlejem znajdziemy, Jezusowi za przybycie na świat podziękujemy. Hola, hola, wędrowcy! Chcę z wami Jezusa powitać. Im ponowny zagłowa jestem. I wszystko widziałem, co anieli rzekli. Razem raźno pójdźmy i świt we dreje powitajmy. Razem będzie raźniej. A co będzie dalej, to zobaczymy później. Ja, Gaździnka od Cieszyna, zapraszam cię, dobra wróżko. Podróż hen daleką, za wielką rzeką. Tam dzieciątko małe rośnie na boską chwałę. Hołd mu złożymy i rączęta ucałujemy. Wszystko to wyczekałam i tę podróż wymarzyłam. Myślę, że szczęśliwie drogę pokonamy i się przeszkodom nie poddamy. Dzielne niewiasty jesteśmy, bo wiele już w życiu przeszłyśmy. Kij oto mamy i nim zło odganiamy. O tak, tak, tak. No to chodźmy. Chodźcie z nami do Jezusa, chodźcie do światła, które nie gaśnie, chodźcie z nami, padając na twarze i sławcie Jego imię. Chodźcie z nami do Jezusa, chodźcie do światła, które nie gaśnie, chodźcie z nami, padając na twarze i sławcie Jego imię. Lucyferze, Lucyferze, pod niebem biegałem, ludzi od bram nieba odganiałem i wszystko podsłuchałem. Panie diable, gorzej być nie może, bo anioły na nas zostały, by ludziska opomniały, co by się do piekła nie dostały. Wiesz, Bóg syna chce dać, by ludzi zbawiać. A w niebie dziś wielkie świętowanie, bo Zbawiciela jest na świat przybywanie. Już mu kołyskę zrobili i szumnie przystroili. Co mówicie, nałgany? Przecież dałem wyraźne zadanie, nie licząc na wasze głupie gadanie. Powiedziałem, co wiedziałem, barany jakieś. Niech ludzie wspomną,
że zło istnieje. Niech zło robią, niech się ze złem oswoją i mi na widły zarobią. Niech myślą nieboraki, że my diabły to... Robaki! A może ziemniaki? A wy buraki! Myśleć trzeba, jak zaradzić, by w Betlejem nie narodziła się dziecina, by nam piekła do ruiny nie doprowadziła. Nie damy piekła zreformować. Nie, nie, nie. Uda się. No i niedoczekanie. Na to czekaciele nie zakazane. Rogami ruszać, knowania obmyślać, ludzi mi tu zwieść, by nie oddali Jezusowi cześć. Żłobek schować. Sianka rozrzucić. Ha, no to wszystko gra. Cyferze, spoko. Herona na ziemi namówiłem i jego rękami dzieciaki ukatrupiłem. Ci bracia, ktoś nadchodzi i jak smrodzi. Stańmy na boku, nie na widoku. Co wy tu robicie, diabły zatracone? Chcecie może zniszczyć moją królewską koronę? Nie my, panie. Zniszczą cię inne potęgi i draje. Preż mi z oczu, a won! Jeszcze ci diabeł nieraz na ogonie zagra. Ludzie, słuchajcie, uszy nadstawiajcie. Oto Herod, król nad królami, pan nad panami. Wszystkie ludy i narody pod moimi stopami. Kiedy coś im każe, oni mnie słuchają i przede mną na kolana padają. Moje rozkazy światem władają i krwawe berło popierają. Jestem Herod, nikogo i niczego się nie boję, a z ludzkich płaców i narzekań szydzę. I wcale się tego nie wstydzę. Straszę wzmocnie, bramki, bramy zamku pilnie będą strzeżone, co zostało już obwieszczone. A gdzie warta? To nic płonie. Nikt nie stoi przy moim królewskim tronie. Jestem, królu. Wybacz, proszę, na obronę miecz ten nóż. Takich leniuchów ja nie znoszę. Toaleta zaniedbana i jeszcze nie śniadania. Proszę, panie, niosłem śniadanie, ciepłą wodę na rąk odbywanie. Zabierz to, poczęstowanie. Coś się boję i dlatego postuję. Panie, według rozkazu straże czuwają i przed złem ciebie ostrzegają. Wiesz, no, dzielni żołnierze, lecz mimo wszystko dręczy mnie jakieś utrapienie, co z cieniem. Królu mój, mam też nowinę. Co nowego? Do zamku twego przybyli trzej monarchowie. Zdobni purpury, drogie klejnoty, a na ich głowach złote korony. Chcą cię widzieć, panie, ty nasze miłowanie. Cóż to za królowie przybywać do mnie mogą? Może jakiś dar im złożą? Prowadź ich, niech popłonią się nisko po same ziemisko. Na rozkaz, panie. Witaj, królu. Ze wschodniej krainy do ciebie przybywamy i bratnie pozdrowienia przynosimy. Na niebie zobaczyliśmy wielki znak, co mówi nam, iż narodzi się nowy król żydowski. Król nad królami, pan nad panami, bo boski. Poszliśmy za gwiazdą, która nas aż tu do twego królestwa przyprowadziła. Nam, śmiertelnikom, należy się nowonarodzonemu królowi popłonić. I dalej. Ależ to dziwne. Nic nie wiem, co to wszystko znaczy. Przyznaję szczerze, że w żadne znaki, cuda, gwiazdy wcale nie wierzę. A o narodzeniu nowego króla nic nie wiem. Panie, uczeni w piśmie głosili, że prorocy narodziny Mesjasza zapowiadali. W Betlejem mieście liby. A teraz odchodzę z ukłonem ci. Królowie, z odwiedzin waszych wielce się raduje i wyjaśni zaraz wszystko obiecuje. Księgi Święte na Betlejem wskazują, także udajcie się tam z gwiazdą sam na sam. Nie wiem, czy tam ma się zrodzić król i pan nadwany przez was oczekiwany, bo zakątek to ubogi i domem chleba nazwany. Idźcie tam, a gdy go znajdziecie, w drodze powrotnej o tym mi powiecie, abym ja go pozdrowił, powitał mile. Dziękujemy ci, królu wielkiego narodu, że wskazałeś nam drogę do przodu.
ruszamy i z sobą dary dźwigamy. Gdzie cię znajdziemy i dary u jego stóp złożymy. Żegnamy królu Herodzie, coś był wielkim w żydowskim narodzie. Może jeszcze się spotkamy i o boskich narodzinach pogadamy. Męcy świata monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. A więc króla nowego szukają. I mnie, Heroda, korony pozbawiają. Śmierć, śmierć, śmierć i zagłada każdemu, kto takie bujdy będzie rozpowiadał. A kto to? Cóż to za postać skryta? To ja, Lucyfer, opiekun twojego tronu. Sięgam twojemu rozumu, byś nie pomagał nikomu. Ja w zamian za to sobie dziecię wynagrodzę. Diabły moje mi pomogą. Chodźcie pacany pozamiatać przed tronem lewą nogą. Tak by całe Herodowe zło do kupy zebrać. Jeszcze trochę poczarujemy i Heroda ogłupimy. A ludzie niech diabelskie sztuczki uprawiają i życia zgodnego nie mają. Precz istot diabelskie pomioty, berberło na was połamie i do lochu popchnę. A cóż to tam chodzi z rozwianym głosem? Rozwianym głosem i straszliwym głosem? Kto ty jesteś? Żądasz czegoś? Ja manią śmierci, po zbrodni twych miarka jest przebrana. Na sąd straszliwy pójdziesz przed pana. Na sąd straszliwy? Mam umrzeć? Miecz swój czarny powstrzymać chcieli. Od nam wszystkie skarbowy blaski, tylko miłosierdzie mniej. Zaklęczka, błagam cię o to. Oddam ode mnie zgon, a dam ci tron. Daruj. Czy zginę? Hej, piekło, szatany, ja was nie pominę. Ratujcie. Herodzie, jam spokój jest, jam lęk. Jam czarna, niezgłowna noc. Jam ostry taran, kamień, kloc, który przygniata wieko dni, a spokój we mnie się tli. Wtedy uczynię ostatni kres i krzyknę: usiżę już, bo w sercu zastąpię ci mój czarny nóż. To ostatni znak! Tak, tak, tak! Czyżby to już koniec, panie, brata Heroda? Daj się opętam. Na zawołanie jestem tu. Jak ty śmierdzisz tu? Gdzie twa chwała i moc? Potańcujesz z nami, chodź, bo leżysz jak płoć. Co za smrodliwa woń trupa, jak gnoju kupa. Aż obrzydliłeś mnie bierze w wielkiej mierze. A jednak kochałem cię szczerze. Być diabelskim obyczajem, gdy piekło się otwiera, zapraszam cię do mych kona, twego brata Lucyfera. No i cóż, diabłem zakręcony, bardzoś pewnie zawiedziony, zło pokonane, dobro podziwiane, świat się raduje, bo zło dołuje, górą my. 1-0 dla ciebie. Zapraszam pokonanego na rewanż w niebie. Jak będziesz w takiej potrzebie? Pewno Belzebub skurzy i nie pójdzie jak po łzy. Do piekła z trupem Heroda, bo nikt moje życia nie odda. Diabły, brać go z sobą i to z żadną szkodą. A sio, precz z potępieńcem szaleńcem. Sio, niech zniknie zło, a zwycięża dobro, bo świat się zmienia w oku mgnienia. Sio, sio, z Herodem do piekła wio. Jezusa narodzonego wszyscy witajmy.
Jemu dary po kolędzie wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, składajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Moi drodzy, dobrze się stało, że Herodowe i szatańskie zło potępione zostało. Dobro z narodzeniem Jezusa świat przywitał. I módlmy się, by długo tutaj królowało. Archaniele, ludzie dobrzy, wraz z nami to uczynią i świat ten dobry zamienią. Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje. Znać, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje. A teraz powitajmy tego, co śmierć w świat nie obędzie się bez niego, Jezusa maleńkiego. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, pchnienie wiatru, płatką śniegu. Już tutaj podąża rodzina święta. Patrzcie, klękajcie i pochylcie głowy. Oj, ludzie, ludzie, coście się w samolubstwie pogubili, o pieniądzach zamarzyli, przed nami domy zamknęli. Stajenkę ubogą spostrzegliśmy i tu wstąpiliśmy. To dar miłości Boga, gdzie Maryja dziecię powiła, choć zima była sroga. Uboga i licha ta stajenka, lecz zadowolona z niej panienka. Dam ci garść słomy pod głowę i nogi. Odpocznij, nim goście odwiedzą nasze drogi. Zgorzkniałeś, Józefie, mój miły, lecz też już brak ci siły. Bogu za dar i cud życia podziękujemy. To prawda. O Boże, spełniłeś swoją obietnicę i dałeś nam swego Syna, by nam odrodził życie, by nas wyzwolił z grzechu i był naszą pociechą, miłością, zbawieniem i przeznaczeniem. Maryjo, pokaż mi Boże dziecię, mój skarb, moje szczęście, moje wieczne życie. Oj, maluśki, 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 kiedy rękawicka, a molitas jakoby, jakoby, kawałecek smyska. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku. Witajcie, chodźcie do nas, zapraszamy do dzieciątka naszego wielbionego Paniątka. To Jezus wezwał pastuszków, pierwszych wezwał was, byście wy, pogardzani, pierwsi zaznani, szczęścia blask. O Boża Dziecino, dzięki ci za to, przyjmij te skromne dary. Oto chlebuś, kożuszek i wełny garść i nasza miłość bez miary. Ja, pastuszek Wojtek, daruję Jezuskowi mój szalik stary, by go grzał wieczory i ranki. Matko Najświętsza, ja od razu poznałem, żeś od Boga wybrana. Pozwól mi, pozwól tu blisko zostać, blisko ciebie i Pana. Wiem, że kto przy tobie wiernie przebywa, nigdy przenigdy nie zginie. Tyś mi rozgrzałe serce, pastusze, naucz mnie słyszeć, dzieci niebokrusze.
posłusznym się dla siebie stanem Jezu, moje kochanie. Niechaj was Bóg błogosławi, pastuszkowie mili, byście doczekali szczęścia w każdej życia chwili. Triumfy Króla Niebieskiego stąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów do bytku swego stróżów. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi. O, patrzcie, idą trzej królowie w drogich szatach i w koronach na głowie. Męcy świata monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie cierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Z daleka jedziemy, by Bogu pokłon nieść, bo gwiazda tę radosną przyniosła wieść. Złoto z czynów prawych ci darujemy i ciebie, nasz królu, o opiekę prosimy. Jakże cudem Bożym moce jest twe narodzenie, ale wierzę mocno, że niesiesz zbawienie. Niech to kadzidło uwielbienia jedynego Boga płynie nieustannie z twoich świątyń progem. Cały świat cię uwielbia i oby wszyscy wiernie przy twym żółtku stali, wielcy i mali. Ty wiesz dobrze, co cierpienie, więc przyjmij ode mnie tej miry darowanie. Po tych waszych darach i po waszym trudzie widać, że z was pożyteczni ludzie. Patrz, Józefie, kogo ta nam gwiazda sprowadziła? To jacyś wędrowcy się zapłąkali, chyba niechcący. Wejdźcie w nasze ubogie progi. Niech będzie pochwalony. Z dalekiej greckiej idziemy strony. Z kolędą na ustach. Wody fleje miny i nowyna. Preczysta diva zrodyla syna. Gwiazdo wspobyty, pomisz bydlaty. Spoczyw na sini bochne obniaty. Gwiazdo wspobyty, pomisz bydlaty. Spoczyw na sini bochne obniaty. Że cherubimy sławu spiwajuć, anhelski chory Pana wytajuć. Pastyr ubochi nese, szczo może, szczop podary ty dzieciatko Boże. Pastyr ubochi nese, szczo może, szczop podary ty dzieciatko Boże. Nie mamy szat złotych ani futer sobolich, lecz wiarę i miłość niesiemy. Bo czego lud pragnie, dobrze wiemy. Tobie, maleńki Jezu, Pismo Święte cyrylicą pisane darujemy i twego błogosławieństwa pragniemy. Dalej w morawskie strony pójdziemy i o tobie ludowi opowiemy. Ja również idę, wędrowiec Pana i słowo Boże głoszę od rana. Wysłuchuję wszystkie smutki, od dużych i malutkich. A gdzie będą prości, prawi, tam zawsze Pan Bóg zjawi. Dzieciąteczko, daję ci kij wędrowca, co doprowadzi do swobody i świętej zgody. O, koronowani nas odwiedzają. Hej,
we Lwowie i mościskach grodzie, starych miasta, przy niewielkiej wodzie, są cerkwie złotą blachą kryte, kościoły drewniane i pałace znakomite. Na Rusi mnie władcy i książęta pytają i o podróż pytają. Obwieściłem, iż do Betlejem jestem w drodze i w rodzinę święta wiele przygód przeżyłem i dzięki Bogu za to, że żyję. Dzieciątku w podzielce koronę piastowską złożę, może mu pomoże. A potem z Esterką na Morawy ruszę i myślę, że przed czasem układy podpisać zdążę. A teraz kolędę wam zaśpiewamy, bo tę krainę piękną podziwiamy. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta. Wysłuchaj mnie, mój Jezu kochany. Towarzyszę Panu memu, Kazimierzowi, polskiemu królowi. Rzekłam, syny i córki moje, biorę me życie w podwoje. Będę nosić Ciebie, Paniątko, aż wysłuchasz mnie, bądź dobre niebożątko. Nie cieszę się w narodzie estymą, bo żydowską jestem dziewczyną. Daruję Ci oto te pieluszki, aby ogrzewały Twoje nagie nóżki. Nie liczy się ludzka rasa, lecz serca dobrego krasa. Usiądźcie na jaśniejsi koło nas, rada mieć tu was. Czy te niewiasty również zmierzają do stajenki? Pożyjemy, zobaczymy. Z cieszyńskiej ziemi pielgrzymuję. Dobrą wróżkę spotkałam i z nią się do ciebie dziecino wybrałam. O Jezu, byt nasz troski zaległy, umocnij więc ojczyzny węzły, co spory rozprzęgły. Prawem najwyższym niech będzie dobro Polski, zawsze i wszędzie. Ojczyzna na to zasługuje, kiedy ją lud kocha i szanuje. Od nas masz ziół woreczek, bo je potrzebuje, Maryjo, twój syneczek. To święte orędzie. Niewiasty, na bok zejście. Miejsca przed Bożą dziecino ustąpcie. Ja, za głowa spodona, na koniku będę i chwilę spędzę w stajence. Daję ci oto, dziecię małe, ten pas magiczny. Niech cię odpędza los tragiczny. Dziękuję serdecznie, żeście wszyscy tu przybyli, aby złożyć pokłon mojemu dzieciątku. Rozejdziemy się wszyscy za małą chwilę i rozpoczniemy trudy życia od początku. Wieczór cichy jaśnieje gwiazdami. Zmęczona Maria śpiące dzieciątko otula, więc mu wszyscy słodko do snu zaśpiewajmy. Lulaj, że Jezu you.